tuni Kuki News hin ve jouse nabonchauvin lemna hiuvin. Tunin jong houlimna chomcha nanei u hitin, i gamsung uva i leader hon lamkai kahi ti hon thuphon ahin bolna ho, Inpi hon thuphon ahin bolna ho, CoTU hon thuphon ahin bolna ho, aban ban ahin veu hitin, chule i namsung, i gamsung boina hi mipi hon jong i hetthem na diu le lamkai hovin itobang tohgon ahin nei uva, iti vai ahom ham ti ho jong hi i hetthem na diuvin hin sei u hitin, i gamsung, i namsung boina hi mi khenkhat hin alungdong tahtah jong i um jiuvin. Ahinla tu le tu a Kukite demand le Kuki chate i dinmun pau hi ahiti ding mong khat jong ahi ti hi i hetthem na diuvin, tuni hin i hetdoh lou tampi jong i hin seidoh diu hintin. Tuni 21 April 2026 ahitan, Changoubung a jong boina, UNC hon ni thum sung shutdown ana bol jeh uva, hiche nitpi louva um loi Kuki chate ichan ham khat na boi e ti ho jong hi mu ahin, alangkhat na Kuki land hi hoilai chan ahom a, hoilai hi Kuki land hi ham ti jong hi mipi tampi i boi u ahin, tu le tu a hi eiho hin gam tum i thum uva, kivaihopna tum i thum thum vang uva hi i map u hi hoitah a ve leu chun, koima chan hiche chan gei ahi ti hi umlou ahi. Meitei toh Kuki kikah chu kicheh ahitai na. Meitei toh Kuki kikah kicheh ahitan, ahinla a side langkhat hi ve leu chun, tuchan gei a kicheh nailou ahi. Hiche ho hi eihon dei u hitin dei hih jong leu hen, gam tum i dei phat uva chu Pathen in eihin sempeh thotho ding. Eiho hi alampi chu eihil hil jeng diu ahi. Eihon kihe hih jongle Pathen in eihin komu thotho ve ti pa hi tuni a neocha hilchetna jong ihin bol diu hintin. Amasapen in CoTU ho a kona hetsah le thuphon tia thuphon ahin bol ho ga ve leu hen, CoTU in phat masa a, hiche Sahilka le Kuki Inpi Sadar Hills a kona Sahilka le KIS ti ding ahitai. Hiche ho a kona resignation ana pehna chung uva janhi a chu kihouna ana nei kit uva, hiche CoTU in haina lekha ana peh pen chu kipompi lou ding ahi tia thuphon ana nei bang uva chu janhi a meeting anei uva. CoTU in hichea demand ana bol pa hi tua Kangpokpi District sunga CSO jousen akinoppi in amaho kitosot ding ahi ti hi thuphon ahin bol u ahin, hiche dungjuia chu tua hi CoTU in jong muntina department chom choma CoTU, gamkai sunga, CoTU hopna sunga natong jouse, Defence Department hita ta, Women Wings hita ta, ipi lang chu hijongle, tua hi i panmun cheh uva, avela pan i lah kit uva, i gam i nam huh theina dinga i thah pan kit diu ahitai tia jong hi department jouse hetsahna ahin bol e ti jong chu hichea lekha a kona hi hetsahna ahin bol ho mipi ho henga ihin phondoh thei u hintin, aban kitna hi Kuki Inpi Chandel langa kona hetsah le juicheh ding thuphon tia tu janhi a ahin phon u ahitan, hichea hi UNC hon ni thum sung hita chu total shutdown aphonna chung uva hi Kuki chate Chandel District sunga cheng hon ahithei ahile Milong ho chenna gamkai sunga hi koiman bazar kai ahilou vaile gavah le office kai kiti ho hi koiman ibol lou diuvin hetsahna ahung kibol e ti hi Kuki Inpi Chandel a kona hetsahna ahung kibol ahin, hiche ho hi i lamkai, i mipi, i lamkai hovin mipi kivenbit theina ding le i nampi kihinso theina dinga thuphon ahin bol u ahin, hiche ho hi i nahsah mo kit uva, lamkai ho thusei i ngailou uva ahile chun boina i toh thei u ahi. Boina ahung kitoh teng le lamkai ho mama boi kit ahin, hijeh chun lamkai ho thupeh hi nit u hitin, mipin lamkai in itobang tohgon anei ham, ipi lunggel anei a hiche tobang thuphon anei ham ti hi khohsahna neitah a pan ilah diuvin avelin tepna ahung kinei kit e ti chu iga phon thei u hintin, tuletu a aboilou chu alangkhat a Tengnoupal District ahin, Churachandpur District ahin, hiche teni hi khutitah a boilou ahin, ajeh chu compact deuva Kuki chate chenkhomna khat ahi jeh in, hichea hi boilou ahin, ahinla Chandel ahin, Tengnoupal, Chandel ahin, Kangpokpi District ahin, hiche lang ho hi neokhat chu kicheng hel ahi jeh a chu hung boi a hita chu thuphon ho hi ana um ahin, mipi hon ihet them diuvin kahin tem kit in. Tuni a jong chu UNC lamkaina a ni thum sung total shutdown tia ana bol uva, Tangkhul ho lamkaina a hi kiphinna ho ana bol u ahin, muntina Milong ho hihen, ahilouva ahile Tangkhul ho hiu hen, ta chu ichenkhompiu thinglhang mi, Kuki hilou sesen jong kiphinna ana nei uva, lampi ho ana tin uva, placard ho jong ana dom uve ti ahin, hiche a placard dopnauva jong hi iga vetna hile Kuki chate einoise dan hi, Kuki refugee hon na master pau, na innei pau kihet uvin ti tobang a hi thusoh abol u chu, hiche bang hi ivetna hile lainat um akisa in, hiche ho jeh a hi mi tampi alunghan jong i um maithei u ahin, ahinla ka nam mite ho henga kasei nom chu, ilunghan jeh uva amaho iga suboi uva, amaho toh iga kiboi u chu igaljona ahipon, hiche tobang min anop nop a sei hen lang adeidei sei jongle igaljona pau chu eihon gamtum imu uva, amahon keiho gam, keiho gam nei ti jongle eihon thu ihin nei uva, vaihopna ihin kinei thei u teng ule, hiche chu igaljonau ahin, hiche pa joh chu focus ibol diu. Tunia amahon kiphinna a Kuki chate suhlunghanna dinga ajat jat bol jongle, hichea ilunghan lou diu ahi ti pa chu ka nam mite ho kahin hetsah nomin, iga het thei diuvin ga sei leng, 2023 May 3 a pat a boina hung um a eihon lampi khah khah jeng u chula, amaho jong boina ajao lou piu ahivanga chu lampi ikhah teng ule amahon igamsung u aho thei lou chula, akoi chu hijongle khatvei vei le chun kiboi jina chu hijongle alhangpi a chu einitpi u chula, ahile tunia amahon ni thum seh seh athum pau chu ipi bola initpi thei lou ham na, amaho toh icheng halna lah uva chu initpi u ngai hita chu, ijapi u ngai chu, ajeh chu eihon jong Meitei ho toh ihung kiboi uva patna, ni ijat, lha ijat, genthei ihin thoh vang uva, lamlen ikhah uva chu ajao lou, Tangkhul ho hihen, Milong ho hijongle, ichan ham khat na amaho nasan gei jong kikhah khum chu. Ahile hiche jong chu amahon eithohpiu chu me. Ahivanga tunia amahon hiche chu asei pouve na. Hiche chu neocha ihet themna diuva, eiho langa ilungkhai hi theina diu le, tunia amaho kiphinna chu jao hitin hitiu tin athusei u chu adih e tina ahipon, mihem khat in gal jou tange iti ahile ikitunem ngai ahi. Tunia hi nanghon bol jong leu chun, keiho kajao pouve tia gabol leu hen, amaho toh ikinah jing diu. Hita chu angol ho toh chun ihung kibah diu ahitan, hijeh chun hiche ho aum thei louna dinga chu mipin iga hetthem theina diuva neocha iga sei u ahin, mipi khenkhat chu alunghang loi, Changoubung langa chu kinahna na um a, hita chu songa kisepto ding goloi ahilouleh security force in panla a, hita chu alang alanga song kichoi a kikhen to go jong hi tampi ana um chu. Ajeh chu mi amahon jong planning nei tah a, hiche tobang tohgon nei ahiuvin. Koiham khat chu planning neilou hela gavah lut henlang boina toh le, aboina toh pa chu avangse hi jeng ding ahin, hijeh chun hiche itoh louna diuva chu Kuki chaten ivaihopnau, ilamlhahnau, ichelena hova hi pil thei tah a vaihom ahilouleh ithilbolna jouseuva pil thei tah a na itoh angai ti hi kaseidoh nom in ahi. Tunia ifocus nom pen u chu ahile thil khat houlimna khat ga nei leu hen. Kuki chaten hiche Manipur map ahi ti ihet soh kei u ahin. Ahile hiche Manipur map sunga hi district ijat um am ti jong ihet soh kei u ahi. Ahile hiche district ho jouse a hi Tangkhul ho ahin, Zeliangrong ho ahiuvin, Liangmai ho ahiuvin, ahilouva ahile Kuki chate ahiuvin, Meitei te ahiuvin. Amaho dominated area ijat um ham, ahilouleh Kangpokpi a Kuki chate dominated area ijat um ham ti ho hi ihet soh kei u ahi na. Hiche ho hi hoitah a ve leu hen. Tuletua hi map adih jong hi aum behseh poi, hiche Kangpokpi district chu hoitah a ivet nai le hiche ho jong hi ahop ahi na. Ahinla tua ihin tah pau hi mo a, a district ho iga het theina diuva chu hiche ihin tah u ahin. Alangkhat a chu tuletua hi Kuki chaten eiho gam a ihisap pen u chu Kangpokpi ahitai khatna. Anina a Tengnoupal, athumna a Chandel, Churachandpur, Pherzawl, hiche ahitai. Ahile tua hi Noney a jong hi mi ijat ham khat in, hiche agam jong hi ijat ham khat kitoupha chu. Ahile Jiribam, hiche Jiribam sunga jong hi mi ijat ham khat, kho ijat ham khat hi Jiribam district a jong Kuki chate kium kit chu. Na, hitia hi kium hi chu. Ahile, hiche Kamjong district a jong hi alhangpi a eimi atam atam kium. Ukhrul district nasan gei a jong hi ga kihop kit chu eihon. Na, hitia chu kihop chu. Ahile, masanga chu hiche Ukhrul district hi Kamjong chan gei ahop hi a. Ahivanga chu Kuki chate jong tampi um phat uva chu hitia hi Kamjong tia hi ahin khen u ahin. Hitia ahin khen uva hi eihon tuletua Manipur gamsunga Kuki chate chenna a ihop pau chu hichea hi imu diu ahin, Kukiland kiti a, hichea a green a kijih pa hi imu diu ahin. Green a kitomna sese hi Kuki chate dominated area ahi. Hiche Kuki gam ahi. Akanna se hi Meitei le Milong ho gam ahi ti hi chu. Nale, itiu hi chu. Hiche phai sung kah bou Meitei a, hiche lang ho ichen khompiu, Songko ne ho, Songko ho iti diu ham, Ukeng ne ho iti diu ham, ahilouleh Milong iti diu ham. Hiche ho ahita chu. Ahile, tuni a hi, hinge, asung langa hiche Meitei toh igamgi ho hi akicheh tai. Na, akicheh tai tiu ti. Ajeh chu Meitei gamsunga tua jong hi shutdown um chu, total shutdown um chu. Ihet theina diuva hiche isei u hi ong. Hiche hi news a jao talou ahi mo a, mipi hon ihet themna diuva chu. Tunia Kuki chate dinmun itobang ham. Ahilouleh Kuki chaten hoilang joh chu focus ibol diu ham. Hoilang joh chu inahsah diu ham ti pa joh chu ihet themna diuva iga sei u ahin. Hiche Meitei toh ikikah uva boundary kisem ho hi kicheh hita chu, tua hi central government in phatetah a ingahpeh uva kicheh hita chu. Ahile Meitei gamsunga total shutdown aum jongle Kuki chate khatcha kiboina um talou. Amaho aboi boi in boi henlang, internet shutdown hita ta, ahilouleh road shutdown hita ta, ipi chu bol ta jongleu, tua hi Kuki chate iboinau, eitohkhah nau um talou, kicheh sat ta. Eiho gamsunga itobanga total shutdown bol jongleu hen, Meitei gamsung atohkhahna um talou. Na, tohkhahna um talou. Ahivanga chu, tuletua hiche Milong ho toh ichenkhomnau, ithinglhang chanpi ho toh ichenkhomna gamgi pa hin hoilai chanchan ahop ding ahi tohgon inei u ham? Hiche gamgi hi ikisemtup nailou u chu. Asunglang chu kitup ta chu. Meitei ho toh ikiboi uva patna hiche hi kitup ta chu. Ahile apolang map pa hi, apolanga gamgi pa hi, tuni chan geiya Kuki chaten kicheh a inei nailou u chu. Hiche a chu amasa a patna kana sei ahin, Kuki chate hin gal dei u hitin, dei hih jongleu hen, gal in Kuki chate alha lou ding ahi. Ipi jeh inem itile Kuki chaten gam inei uvin, igam sung uva eiho thuneina um nailou ahi. Eihon vaihopna tum inei lou jeh uva chu, kivaihopna tum inei lou jeh uva chu, min igam sung ahin tohkhah tengle kithoh nom lou. Hita chu boina um um jeng ahin, ahinla hiche boundary ho phatetah a ahin kisemtup uva, kivaihopna tum inei teng uleh Kuki chaten gal inei talou diu ahi, tia kana sei jing chu, tunia hi abailam thei pen le mipin ihet chet theina diuva kasei ahin, tuletua jong hi Tangkhul ho toh kiboi jing nau hi ipi jeh ham itile, hiche line kikaipa, boundary kikaipa hi chu. Eihon Kamjong District sunga ichan geiya itoupha u ham, Ukhrul District ichan itoupha u ham, ahilouleh Tangkhul ho hin eiho Kangpokpi District jong hi ichan atoupha u ham, ti ho hi hoitah tah a kisemtup lou chu. Hijeh a chu tunia hi Kangpokpi District ahin, Kamjong District ahin, Ukhrul District ahin. Hiche district thum hi boi hi chu. Hiche lang jong hi iboi diu, hiche sanga hi iboi nalai diu. Eihon tua hi chamna ichan sem jong leu hen iboi thotho diu. Ajeh chu igam u hi cross hung hi kha chu. Eiho jong amaho district nga kicheng, amaho jong eiho district nga cheng u hi chu. Hiche ho hi ikisuhtup tokah uva boina hi eihon dei hih jong leu hen inei thotho diu, ihung kisemtup thotho diu, border hung um ding, border aum tokah a chu eihon atuma kivaipohna hiche chu inei theilou diu ahi. Hijeh chun hiche chungchang chu ihetthem tah diu katahsan in, ahileh alangkhat lang hin vekit u hite. Alangkhat lang hin vekit leu hen hiche tuletu a ZUF ti ho loi khu ihet diu ahin. Hiche vaipohna lang ho jong hi tua hi Pherzawl District, hiche Pherzawl hi imu diu ahin. Hiche Pherzawl District ho, Pherzawl District nga chu alhangpi a Vaiphei, Hmar tam hi chu. Na, Hmar ho le Vaiphei ho chenna tobang khat hi chu. Thadou jong umna chu. Hijongle alhangpi a chu Hmar populated na pen ahin, a population tamna pen Hmar ho tam pen ahi. Hiche Hmar Kuki ho chu tuni a hi achang le Kuki kahipoi, keiho Kuki kahipouve, Hmar kahiuve hiti kha ti isei u chu. Na, hiche lang jong ahin tohkhah thotho di chu. Hiche lang jong ahin tohkhah ding ahile, tua NSCN ho sanga hi ZUF ho hi khoh jo hi chu. ZUF ho akhoh joi katina chu NSCN ho hi akivaipoh nau len hita chu. Amaho hi mipi lhing khat hita chu. Hijeh a chu hiche ho maimai a kakisuboi nom pouve ti loi jong um chu. Ajeh chu alhangpi a NSCN IM ho chu Nagaland jong tam u hi chu. Naga mi jong, Naga tahtah jong tam chu. Hijeh a chu amaho jao nom lou pi. Ahivanga ZUF ho chu hiche lai kah bou va hi um u hi chu. Tamenglong District hi amahon keiho ahi tia hoitah a hiche agat u hi chu. Hiche teng le chun tua hiche langa boina ho sanga hi, hiche lang boina hi hung nasa di hi chu. Pherzawl District lang ahung boi nini le hiche lang hi hung nasa di hi chu. Hijeh chun tuni a jong hi Kuki chaten Kuki ihi nau ipom nom lou u, iboi jing vang uva hi phat khat le aboi lou ding koima i um pouve tia kana sei jing chu hiche hi ahin, tua jong hi mi khenkhat in ihina dalhah ding, kei Hmar kahi, kei Zomi kahi, kei ipi ipi kahi tia isei pau hi, hiche hi ihina pau idalhah got uva, ijam got jeh uva, tuni chan geiya ilungtup u imolso lou u ahin, ahinla ihina pau chu idalhah theilou niu hung lhung ding ahi. Tua hi hiche lang area sese hi boi ahi. Ti chu hiche langa hi border ikisem tup lou jeh uva boi hi chu. Ukhrul District ahin, Senapati ahin, aban le Kamjong District ahin, Kangpokpi District ahin, hiche lang side na boundary kisem tup lou hi chu. Hijeh a chu hiche lang hung boi chu. Hiche ahung boina hi tua sanga hung nasa ding, ahivanga border phatecha a hin kisem doh diu. Hiche buffer zone phatecha a hung umdoh ta ding, ahung umdoh jou teng le hiche lang side hi hung vat di chu. Hiche lang side katina chu tua Pherzawl District lang, hiche lang ho hi hung boi ding. Hiche teng le chun tua Zeliangrong kiti ho loi hi pan ahin lah diu chu. Amahon pan ahin lah teng ule hiche Pherzawl District ahin, Churachandpur District ahin, Noney District ahin, hiche Jiribam District ahin. Hiche ho se hi ichan ham khat ahung boi ding, ahung boi teng le hiche langa jong anop ada a chu boundary hung kisem doh ding ta chu. Ahung kisem doh teng le outer hiche a line pa hi ahung hoi teng le chun Kuki chate kivaihopna tum imu diu chu la. Na, hiche imu theina diuva chu tuni a hi ipan khom lou uva ahile, hiche lang jong i gamgiu hi hung neo ding. Hiche sanga hung neo ding, hiche lang chan gei jong hung kikai mai thei. Ahinla i pankhom uva ahile, hiche sanga len jo jong i lah thei u. Hiche chu chu, ahivanga, hichea boundary i hin sem doh doh uva ahile chun, boina ahung kichai teng le koiman hiche khel a jong chu kila thei talou ding, hiche bana jong chu amahon jong ahin lah thei talou diu. Hiche nikho khat chu hung um ding ahi. Hijeh chun ka nam mite ho, gal laiya akilahna gamgi khel chu aval kila thei lou ahi. Gal laiya kila tilou chu adanga kila thei lou ahi tia ana kisei ji ho khu, hiche tobang ho chu ahin, tua jong hi i pankhom uva, Kuki chaten thakhatna, din khatna i din uva, i gamgiu ichan geiya i lah diu ham, ichan geiya i kho diu ham ti pa chu phatecha thulhuhna i nei lou uva ahile chun, i gamsung, i namsung hahsatna hi hung sang ding, aban le i gam u jong hi ahin keh neo diu ahi ti pa chu i het theina diuva i ga phon beu ahin, ahile tua hi eiho Kuki chate hin a district border dungjuiya i lah diu ham, ahiloule i mi i sa chenna chan chu keiho gam ahi tia i lah tho diu ham. Hiche hi decision jong um deh lou chu ahivanga, hiche decision, a district border dungjuiya i lah diu ahi ti ahile chun, i dinmun u chu achom hung hi ding. Itobanga bol jong leu hen, a gamsunga cheng ho chu amaho administration noiya um ding, eiho gamsunga cheng ho chu eiho administration noiya um ding ti pa chu ahin, ahivanga tua hi i lamkai hon chamna itobanga sem u jongle, i border u kisemdoh theina ding le i gamgiu kisemdoh theina dinga chu ichan ham khat na hi Pathen in eihin lamkai ding, eihin sempeh thotho diu ahi ti hi i het theina diuva i ga sei u ahin, aban kit na hi Kuki chaten i het diu khat chu point li ga sei u hitin. Gamgi semtup ding. Na, gamgi hi tua i sei ma bang uva chu i semtup u ngai chu. Hiche i semtup lou uva ahile, i gamsung hung neo thei. Ahilou vai le, i semtup uva hoitah a pan i lah uva ahile, i gam u hi tua sanga jong len jo a Kuki chate chenna jouse jong i hopsah thei u ahi. Ahinla i pankhom lou uva ahile, i gam u hi hung neo ding ahi. Hijeh chun gamgi hi semtup ngai ahi. Asung lang pa i kisemtup tauvin, apolang pa avat nalai ti pa hi i het diuva i ga phon thei u hintin, anina a chu ahile administration, a system pa hi i kisem u ngai chu. Hiche kah a hi tua i gamgiu ho hi Meitei ho toh i kikah pau chu ahile, Meitei ho chu alangkhat a phaicham a cheng u ahin, eiho thinglhang a cheng ihiuvin. Gamgi chu thinglhang le phaicham kikah ahi i ti jeng thei u ahin. Ahinla tua i chenkhompiu Milong ho, Tangkhul ho bang chu thinglhang a cheng u ahin, eiho jong thinglhang a cheng ihiuvin, a gamgi Meitei banga chu thinglhang le phaicham kikah ahi ti chu um thei lou hi chu. Hijeh a chu ahithei ahile i system pau phatecha i kisem diu. Injo a i sei bang uva chu district border dungjuiya i che diu ham. Ahilou vai le, Kuki chate i chenna chanchan u, i thaneina chanchan u chu eiho a ahi i ti diu ham. Eiho gam neina chanchan chu eiho gam hi ding ahi ti pa chu, hoiche joh chu i pom diu ham, hiche hoitah a system kisem uva, hiche administration dungjuiya chu i che lou uva ahile, i gam u hi hung neo ding, tuni i boina ho chu imacha hung hilou ding ahi ti pa i ga sei thei kit u hintin, athumna a chu ahile, Kuki gamsunga Meitei government umsah talou ding. Hiche hi masa a pat na kana sei ahin, tuni a i boina ho bang chu ga ve leu chun, itobanga eiho hin gam tum thum u hitin, administration atum a kivaipohna thum jong leu hen, i thil thum pau hi state government deidan ahipoi ti hi i het masat u ngai chu. Meitei government in Kuki chaten athil thum pau hi adeilou hel ding ahi ti pa chu i het u ngai chu. Ahi ahile, mihem khat chun lam, i lamlhah ding ahile, i lamlhahna ding chu itobang lampi ham. Hiche chu i het masat ngai chu. Akhu la, hamboh la ahi ahile, i vat thin masat ngai chu na. Hiche chu helou hel a gari khat kitol hen lang, lampi ahoi ahoilou helou hel a chu gari mo tol le chu na accident di chu. Lampi kah a na accident ding, na thi ding, na thi mai thei. Na, Nachena ding jong nalhun lou maithei chu. Hijeh a chun ichena ding lampi chu vet masat ngai, suhtheng masat ngai chu. Hiche tobanga chu tunia Kuki chaten separate administration ithum pau hi tunia Meitei ho lungdei bang ahipoi. Meitei government in ichan ham khat a eidoudal ding ahi ti hi ihet soh kei u chu. Alen in jong, aneo in jong ihet soh kei u chu. Akhuti ahile Meitei government chu amasan sumang u hite. Ilamlhah nauva eisuboi thei ahi ahile, hiche ho hi sumang masat ding, Indian danpi noiya dan umsa hiche chu Kuki chaten ithum u ahi ti chu mi jousen het chu ahivanga chu ithil thum pau chu Meitei government in adeipoi ti chu ihet uva, Meitei government chu igamsung uva isuhmang masat u ngai chu. Hiche tengle chun ilamlhah nau chu nom jep ding chu. Akhuti louva ahile tuni banga chu eiho Kuki chaten kiphinna khat neileu hen, central government toh state government hung kitho a Kuki chate chunga action alah jing ding, hichea chu ichan ham khat a ilhahsap jing diu ahi. Hiche chu Meitei government igamsunga umsah talou ding, alampi ipi bola kisei sei jeng ham ti chu ihetthem na diuva igasei u ahin, alina a chu ahile, kin gon khat aum poupou le, khat le khat kihouto ding, khat le khat kihetto ding. Tunia Kangpokpi district langa thil khat asoh ahile, Chandel langa hon hepha talou, Tengnoupal in he talou, Churachandpur in hepha talou. Churachandpur a thil khat aum le, Tengnoupal in hetpeh lou, Kangpokpi in hetpeh lou, Chandel in hetpeh lou. Hiche chu hoilai a iti ikitoh thei diu ham? Iti lolhinna imu thei diu ham? Keima area, nangma area ti ho bou a area a vai ihop uva, inampi movement pa chu tunia nam pumpi in vai ihop thei louva, area a bou vai ihop uva ahile, imacha ilolhin lou diu ahi kanam mite ho. Tunia ichenkhompiu thinglhang mi ho chu gave leu chun, non-Kuki ho chu adindan u chu gave leu chun nahet jeng diu ahin, achenna tin cheh uva, ding uva, lampi atin uva, phatetah a amahon support ahin bol uva ahile, eihon amaho hi Old Kuki ahi, khuti khati ti jong leu hen, min amahon apom dan le a organize dan chu kilungtoh tah a hung din uva ahile, kilamlha thei lou jeng chu na. Kilamlha thei talou pi chu la. Chandel langa jong phatetah a hung din u le Kuki Inpi in vai ahin hop ma, thu ahin so a, koimacha amaho area ana che thei lou diu ahi ti tah chu la. Hiche tobanga chu eiho Kuki chaten jong thil khat ibol uva ahile, kilungtoh tah a ichenna jouse uva vaihom jiu te kati le. Tua hi eiho hin protest ibol uva ahile, keima area, nangma area, tua hi ahung lhung ding 22 ni teng jongle Zomi area dunga total shutdown hung um kit ding chu. Hichea jong khu ana ve leu chun Kangpokpi district chu dalha taute, dalha taute. Na, tua Tengnoupal district guli maro ti te. Na, hiche lang ho chu sim daute. Ahina Churachandpur district seh seh jong, Churachandpur district seh seh in jong ahin nit kit lou diu. Hiche tobang chu ihiu chu. Hijeh a hi ilamlhah nau, i movement pau hi aban chal be thei lou. Hiche ho achal theina dinga chu khat le khat idin khom diu. Kuki aning khat ahin toh khah le, aning lang khat chan geiya asosan ngai chu. Hiche tobang ahi ahile chun, tunia i movement pau hi gangtah a imu thei u ahi. Hiche chu ahilou laisea Kuki chaten gentheina ithoh diu. Tua ichenkhompiu hon einoise bang uva banner achoi ho jong chu kahin vetsah tan, Kuki refugee, na master pau thu ngai in tia thu asei pa chu. Hiche tobanga chu min eihin bol ding hi chu. Tunia hi refugee ihi lou, kilungtoh tah a pang u hitin, eihon kivaihopna tum nei u hitin. Hiche chan gei hi keiho thuneina ahi. Hiche chan gei keiho thuneina ahin, hiche kalval a hi na hin tong a um ahile Kuki chate toh kimaito ding ahi ti pa chu dingdet thei leu hen, ipi bola tunia hiche tobang gentheina ho itoh diu ham? Hiche chu hithei lou ahi na. Hijeh chun kilungtoh u hitin, thakhat na ding u hitin, vaihom leu hen. Tunia hiche Changoubung ho bang chu Kangpokpi district ahi mi jousen ahet soh kei. i thaneina ho jong mi jousen ahet soh kei hijongle, tunia hiche hena sasa a, hiche tobanga eiphin thei uva ahile chun einoise uve, ei imudan pau hi eingapcha uve ti vetsahna hi chu. Hijeh a chu ahithei ahile kanam mite ho, i umna cheh uva hi kilungtoh tah le dettah a pan ilah uva, thakhat na idin teng ule bou chun Kuki chaten ithil thum pau kimun tin, min jong eija ding, hita chu khat le khat ihung din det teng le bou hin ihung kihinso thei diu ahi. Tunia khat le khat kivetda a, khat le khat kilungtoh louva, area bou a vaihom dinga natohna inei jing uva ahile chun, ichen khompiu Milong ho ahin, Meitei ho ahiuvin, ichunga ehtha ding tampi aume ti pa hi isuhmil lou diuvin deisahna kahin phongin, hijeh chun ahithei ahile kanam mite ho, kilungtoh tah a idin uva, tunia Milong ho natoh bang hi ivet uva, hiche tobanga hi muntina um tohgon khat inei diu tengle, khat le khat hoitah a kihoutoh ding, khat le khat phatetah a kitosotna panlah ding ahi. Amasa a jong chu amahon hiche tobang thuphon abol masang uva, phaitol sunga kihoukhomna anei uva, hiche thulhuhna anei dungjui uva chu vai ahin hop uva ahile tunia hi UNC function na jouse a chu hiche tobang shutdown ho um thei hi chu. Eiho chu thil khat tohgon khat aum ahile, koiman he hih jongle, eima vaihopna sunga chu ken thu kanei nai ti ahile, ibol pei jeng uva ahile, aning lang khat lang hon ana thoh nom ji lou ahin, hijeh chun thil khat hi bol ding iti tengle, khat le khat kihoutoh chetna panlah ding, thu seikhom ding, ideidan, aphat dan, aphat lou dan, phatetah a seikhom a, hiche dungjuia chu eihon jong hita chu vai ihop diu, decision ilah diu ahi. Akhuti louva ahile, tunia ichen khompi ho hin ichan ham khat a einoise diu ahi ti pa chu iga seidoh nom pen u ahin, tuni Kuki News hin ve ahi ngailha ho jouse, nachung cheh uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.